Parlamentu Nasionál husu atu investiga ema sira ne'ebé simu fujitivu Arnolfo Teves, no mós akompaña durante tinan rua iha Timor-Leste. Loron hirak liubá, Estadu Timor-Leste deside deporta fujitivu Arnolfo Teves ba nia rai orijen Filipina, tanba sidadaun filipinu ne'e la iha vistu, la iha autorizasaun atu hela iha Dili, no la iha pasaporte. Tuir deputadu sira, sidadaun filipinu ne'e la iha vistu no la iha pasaporte, tanba sá la deporta antes, maibé husik hela iha Timor-Leste to'o tinan rua, tanba ne'e reprezentante povu sira husu ba parte kompetente atu halo investigasaun. Ha'u haree katak ema ne'e labele hela, ho status ida labele hela, maibé ita-boot sira ho deklarasaun hatete katak nia hela nafatin ne'e, ne'e interese ba sé? Ha'u husu ita-boot sira. Karik nia hela ne'e interese ba sé? Keta benefisia ema balu karik. Ha'u husu ba ita investiga. Ha'u husu para ema ne'e hatete dehan sé mak simu osan iha rai ida-ne'e. Ita labele mai iha aproveita situasaun polítika ne'e. Oh, ne'e, ida-ne'e mak simu. Ha'u hakarak ita iha dadus, ita iha faktus. Haruka investiga. Iha ne'ebá Konsellu Superiór Majistratura Judisiáriu iha, husu took, sé mak halimar ho justisa ne'ebá. I se realmente ema ruma simu osan ne'e, ita hotu hakarak hatene ida-ne'e. Iha Parlamentu hakarak hatene ida-ne'e, tanba ita-boot sira mai foti tiha ne'e. Favór ida. Ha'u husu ba Ministériu Públiku atu investiga sé mak halimar ho justisa iha tribunál ne'e, i sé mak simu osan. Ida-ne'e mak importante. Ita labele, ita sira-ne'e mak duun malu de'it, duun malu iha polítika ko'alia ba malu. Depois ita-nia naran, ita mak na'ok-teen, mas ita la hatene sé mak na'ok-teen loloos. Agora ita dehan investiga, ami konkorda investiga. Hahú nia entrada iha Timor ne'e, sé mak bá simu? Sé mak bá simu? Imi hotu hatene. Virál. Ema ne'e servisu iha sé, iha ne'ebé? Tenke investiga. Tanba sá mak se violasaun ba lei migrasaun la espulsu antes? Ada apa di balik ida-ne'e? Saida mak iha nia kotuk? Maluk sira. Investiga sé, sé de'it iha laran investiga hotu. La iha sé de'it investiga, ami konkorda. Fretilin konkorda katak halo investigasaun la'o. Sé mak halo. Depois de hanesan ha'u konkorda ohin, se bankada CNRT dehan karik sira balu envolve prosesu ne'e iha buat ruma ke benefisia ba sira, tenke investiga. Atu na'i-ulun sé de'it ka la na'i-ulun sé de'it tenke investiga. Para ita bele hatene. Di'ak liu husu mós, ita-nia malu fujitivu. Fujitivu ne'e dehan buronan. Ne'e linguajen ne'e sira. Entaun husu nia deklara. Sé maka fasilita keta ita-boot fó buat ruma ba sira karik. Ne'e tenke investiga. Tanba ita sobrepoin tiha kompeténsia tribunál nian hodi fó orientasaun verbál atu kaptura no deporta fujitivu Arnolfo Teves. Pergunta mak ne'e, tanba sá no oinsá mak iha inísiu ema ne'e tama no simu husi asesór Prezidente Repúblika nian? Hela durante tinan rua, depois, derrepente, nia dokumentus komprovativus la iha fali. Keta haluha katak Lei Migrasaun no Azíliu, artigu 135, sobre auxílio à imigração ilegal, ema ne'ebé favorese ou fasilita ho kualkér forma ba enkoraja ema estranjeiru nia entrada ilegál ka hela iha territóriu nasionál ka nia sai, iha kazu sira ne'ebé bandu, sei hetan kastigu prizaun to'o tinan ida. Ema ne'ebé favorese no fasilita hodi simu iha aeroportu ne'e sé? Agora ita dehan ema ne'e komete krime. Ha'u hanoin tinan hira liubá, média publika barbarak loos. Nia halo krime, ho aktu krime saida mak nia komete ne'e iha. Mas nia tama mai ita simu, ita proteje nia durante tinan rua resin. Depois, agora ita dehan fali dehan nia dokumentus komprovativus la iha. Inísiu ne'e nusá mak ita la haree dehan buat sira-ne'e akontese, ita la rejeita kedas ninia pedidu azilu. Antes ne'e, fujitivu Arnolfo Teves mai Timor-Leste ho aviaun jet privadu, hamutuk ho nia espoza no oan, iha fulan Abríl tinan 2023, no alegadamente simu husi asesór prinsipál balun iha Palásiu Prezidensiál momentu ne'ebá. Agostinho da Costa, GMN.